Okei. Okay. Europakilki nettaa sen mieltä. Heitä joku sun restinä. Heitä sun restinä, hän syy. Sun tekijä pari hieltä. Hätä, hätä. Okei. Já, já, við gerum eitthvað flott úr þessu. Nei, taktu fyrstu fjórar. Já, ok. Einn, tveir, þrjá, fjórar. Já, ok, ok, ok. Ég tek restina. Ok. Ok, að vera að plana þetta hérna. Þetta svona allt verið að spila svona fingur fram hérna. Já, já. Stúdíón í hæðin. Þetta náttúrulega bara skemmti efni. Já, einmitt. Ég fyrstum að hólk hafa gaman. Ok, og svo allir að slamma. Já. Woo! Allir að þeita flösu sem er að lusta á þetta. Eita flösu. The final countdown.
tonna reiki hérna. Já, það var rosalegt. Vá. Uss. Takk fyrir, takk fyrir. Nú stendur þér að kunna meta þetta. Alltaf er að vitlaust í stúdíóinu hérna.